Moi drodzy, zapraszam Was na materiał z Miami, gdzie spędziłem kilka dni. Dużo mniej niż Paul Pogba, który przez 9 miesięcy przygotowywał się do jednego z najbardziej intrygujących powrotów piłkarskich ostatnich lat. Wraz z trenerem Rogerem Kaibe Rodriguezem, z którym przeprowadziłem wywiad. Este jugador tiene la mentalidad para aprender, entender y ejecutar todo al alto rendimiento sin tener que explicar mucho. Ha sido el caso en mi carrera donde me pongo más autopresión. Para mí no fue difícil porque fue autopresión con amor. Fue autopresión como que yo siento que estoy preparado para ayudarte. Yo he pasado por cosas similares y sé que yo puedo ir de tu mano y entender lo que estás pasando y ayudarte a llegar al nivel donde tú tienes que llegar. Od ponad 2 lat Francuz nie rozegrał 2 pełnych meczów z rzędu. W tym czasie odniósł poważną kontuzję na początku drugiego rozdziału w Juve, został zdyskwalifikowany za doping, padł ofiarą siatki przestępców, pijawek, wyłudzających od niego pieniądze, na czele której stał brat. Mógł być zdemolowany fizycznie i psychicznie. Nic dziwnego, że podpisując kontrakt z AS Monaco, rozpłakał się. Czy Pogba, mając 32 lata na karku, odpali? Przekonacie się na antenach Eleven Sports, gdzie transmitujemy mecze francuskiej Ligue 1. Dziś zapraszam Was na materiał o tym, jak zawalił mu się świat i o tym, jak wraca przy pomocy ludzi, którzy bardzo w niego wierzą. Partnerem kanału Meczyki jest Superbet. Super oferta, super promocje i super aplikacja. Superbet. Jednym słowem super. Partnerem kanału jest Zonda Krypto, lider wśród giełd kryptowalut Europy Środkowo-Wschodniej. Z kodem Meczyki otrzymujesz $10 w kryptowalucie na start. Partnerem kanału jest Media Expert, dystrybutor mistrzowskich telewizorów Hisense. Jest maj 2022 roku. Juventus się zbroi. La Gazzetta dello Sport informuje, że Francuz powiedział tak starej damie. Massimiliano Allegri ma wokół niego stworzyć mistrzowski projekt. Pogba w lipcu witany jest jak król. 6 lat wcześniej odchodził do Manchester United za 105 milionów euro ze statusem najlepszego pomocnika ligi i ulubieńca kibiców Juventusu. Wojciech Szczęsny po kilku pierwszych treningach mówi w rozmowie z Eleven Sports, że Francuz ma nieprawdopodobną jakość. Liczą na niego wszyscy. I bach! Podczas tournée w Stanach Zjednoczonych odnosi kontuzję kolana. Klub sugeruje mu operację. Pogba się broni. Liczy, że może wrócić do gry bez interwencji chirurga, ale do września efektów nie ma. Początkiem miesiąca klub informuje, że piłkarz przeszedł operację i wróci na początku nowego 2023 roku. Problemy chodzą parami. Kiedy Francuz przechodzi operację, jego brat Matthias nagrywa wideo w 4 językach, w którym grozi, że ujawni kompromitujące fakty na temat idola milionów kibiców na całym świecie. Później je podaje. Na przykład, że Paul zapłacił szamanowi za rzucenie uroku na Kyliana Mbappé przed dwumeczem United-Paris Saint-Germain w Champions League. Że korzystał z jego usług, by Francja wygrała mundial w 2018 roku. To czas, w którym Pogba jest szantażowany przez brata i grupę znajomych z dzieciństwa, którzy próbują wyłudzić od niego sporą sumę pieniędzy. Dokładnie 13 milionów euro. Gnębią go psychicznie, przyjeżdżają do centrum treningowego Juventusu i grożą. Piszą o tym wszystkie wielkie media sportowe na świecie. A Matthias odwraca kota ogonem i w kolejnym wideo mówi, że prawie umarł przez brata, gdy dowiedział się, że ten domaga się ukarania go przez wymiar sprawiedliwości. Kontuzja, wielomiesięczne zadręczanie psychiczne przez gang, na czele którego stoi brat, brak minut w Juve. To najgorszy czas w karierze mistrza świata z 2018 roku. Pogba wraca na boisko dopiero 28 lutego, na 22 minuty derbów z Torino. Ale jego krucha psychika przekłada się na kruchość ciała. Łapie kolejne kontuzje i do końca sezonu rozgrywa nieco ponad 200 minut w Juventusie. To gigantyczne rozczarowanie. Zatrzymajmy się jednak na wątku kryminalnym. Pogba trafia do Juve latem 2022 roku. Francuzi pokonują Wybrzeże Kości Słoniowej 2-1 w meczu towarzyskim na Stade Velodrome w Marsylii. Paul melduje się w wyjściowej 11.
Tego dnia znajomy Mashi Kurka, skazany ostatecznie w procesie sądowym, podjechał pod sklep marki Adidas na Champs-Élysées w Paryżu, wiedząc, że Pogba jako ambasador marki ma tam otwarte konto. Przez kilka następnych godzin wraz z kolegami przymierzali buty i ciuchy, a na koniec zamówili furgonetkę i zażądali wydania wszystkich rzeczy i zapisania ich na konto Pogby. Kierownik sklepu, przerażony sumą 57 000 euro, zadzwonił do piłkarza, a ten dzień po meczu z Wybrzeżem Kości Słoniowej pojawił się w sklepie i zaakceptował to potężne zamówienie. Nie chciał narażać się przyjaciołom z dzieciństwa i zależało mu na szybkim załatwieniu sprawy. Ale to przelało czarę goryczy. Po tej akcji postanowił odciąć się od brata i innych kolegów i zakręcić im kurek z pieniędzmi. Pamiętając, co przyznał przed sądem później, że wielokrotnie ratował ich najróżniejszymi sumami pieniędzy, od kilku do nawet kilkudziesięciu tysięcy euro na głowę. Ten epizod w sklepie Adidasa to jedynie wierzchołek góry lodowej. Tamten marzec był koszmarny dla Pogby. To sceny dosłownie z filmu gangsterskiego. 20 marca, przed meczem reprezentacji Francji z WKS, dwóch mężczyzn z bronią w ręku i w kamizelkach kuloodpornych wchodzi do willi w Montevron pod Paryżem, w której znajduje się francuski piłkarz, zwabiony tam przez brata i fałszywych przyjaciół. Bandyci żądają pieniędzy i chcą aż 13 milionów euro, w tym 3 milionów w gotówce. W zorganizowaniu tej zasadzki, co najbardziej przerażające, udział biorą najbliżsi gracza, niejaki Boubacar K, kierowca matki Pogby, oraz Mamadou Cek, który zarządzał prywatnymi sprawami piłkarza przez ponad 10 lat. Mimo szantażu Francuz nie płaci tej absurdalnej sumy pieniędzy, myśląc, że zakończy sprawę kwotami do 100 000 euro, które przekazuje. Ale znajomi się niecierpliwią, a brat, nieudany piłkarz, który wisi u jego kieszeni, wyłudza pieniądze na nieudane interesy jak restauracje, mocno naciska. Dlatego ta ekipa ceremonialnie wjeżdża na trening Juventusu i na oczach piłkarzy grozi Pogbie. Sytuacja jest absurdalna. Latem 2022 roku gang liczy, że piłkarz ma za dużo do stracenia, że będzie chorobliwie dbał o reputację i najbardziej zależeć mu będzie na ciszy. Ale po konsultacji z władzami Juve Pogba zgłasza sprawę na policję. Matias jest tak wściekły, że nagrywa później te kompromitujące siebie, a nie Pola, filmiki, twierdząc m.in., że Francuz ściągnął na Stade de France inwazję owadów podczas finału Euro z Portugalią. Matiasa sąd skazał na 3 lata więzienia w zawieszeniu na 2 i konieczności noszenia elektronicznej bransoletki, a kolejni członkowie gangu też usłyszeli wyroki. Byli grupą przestępczą. Fakt, ale beznadziejnie zorganizowaną i beznadziejnie żałosną. Przy organizmie odmawiającym posłuszeństwa, bez gry w klubie, z zawiedzionymi nadziejami, Pogba jest w stanie agonii i ukresu wytrzymałości. W drugi sezon wchodzi niemal od razu. Łapie minuty w 2 meczach Serie A, ale później nadchodzi kolejny cios. Po meczu z Udinese Francuz wezwany jest na kontrolę antydopingową, a w jego organizmie znajduje się substancja nazywana DHEA, suplement, który zwiększa produkcję testosteronu. Substancja ta znajduje się na liście zabronionych przez Światową Agencję Antydopingową. Pogba zostaje zawieszony na 4 lata. To druzgocąca informacja, praktycznie kończąca jego karierę w Juventusie. Odwołuje się do CAS, a więc Sportowego Sądu Arbitrażowego w Lozannie. Deklaruje, że korzystał z pomocy firmy należącej do znanego biologa, guru gwiazd, afiszującego się znajomościami z Cristiano Ronaldo czy Davidem Beckhamem w mediach społecznościowych i że przyjął leki bez wiedzy i ostrożności. Wyrok zostaje skrócony do 18 miesięcy. W marcu 2025 roku Pogba może wrócić do gry i rozmawia z AS Monaco. Jednocześnie trenuje w Miami, ale trener Adi Hütter wyraża się jasno, potrzebuje gotowego, a nie prawie gotowego piłkarza i sugeruje, że lepiej zacząć od nowego sezonu. Pogba po czasie jest szalenie zdeterminowany, by wrócić do gry i wie, że musi nadrobić stracony czas. Zaszywa się więc w Miami i rozpoczyna z Rogerem Kajbe Rodriguezem proces powrotu z zaświatów, mając 32 lata na karku. Posłuchajmy tej opowieści. It's not just stepping back on the field. It's stepping back into purpose. Single skip, bound up. Every pass, every sprint, every touch, it's more than movement. It's a heartbeat. The energy, the rhythm, the flow, that's where greatness lives. This isn't a comeback. It's a reminder of what was always there. For some, football is a sport. For others, it's everything.
Yo creo que los jugadores vienen acá para alejarse de las presiones que quizás están en Europa. Yo tuve la suerte de viajar a Europa con Paul y en Europa lo reconoce todo el mundo. Aquí lo reconocen mucho, pero quizás no tanto. Hay mucha gente aquí que no ve fútbol. Aquí el fútbol en Estados Unidos, yo quiero que crezca y estoy seguro que está creciendo, pero está muy lejos de lo que es el fútbol en Europa y hasta en Sudamérica. Entonces Miami es un buen sitio para despejarse, donde hay muchos profesionales, donde hay muchas capacidades para trabajar en sitios, en gimnasios, en cosas, que está bastante bueno. Entonces yo creo que por eso ellos eligen Miami. Él no llegó desde cero, sí llegó, digamos, no en su mejor forma física, de verdad. No estaba en su mejor forma física, había mucho trabajo por hacer, pero no diría que estaba en cero. No estaba ni cerca de lo que él es más, todavía sigue en el proceso de llegar a lo que él es y lo que va a hacer, y yo sé que lo va a hacer, pero no estaba en cero. Top, de verdad top, un jugador que se mueve impecable, que es fuerte, que es ágil, que tiene todo. Entonces con él era ejecutar, entender por lo que estaba pasando, porque también son jugadores delicados que sufren porque se cansan y les duelen cosas, ¿no? Como tú cuando vas al gimnasio, que vas y entrenas y te despiertas al día siguiente, entonces saber manejar eso, saber hablar de él, de tener paciencia, de que los tiempos vienen, de que hay que seguir un proceso. Fue un proceso de 8 meses donde los primeros 3 meses no estuvimos en la cancha. ¿Sin pelota? Sin pelota. Duro para los jugadores. Muy duro para él, venir al gimnasio todos los días, entrenar todos los días, hacer terapia, entrenar y no tocar la pelota. Como quitarle un caramelo a un niño, ¿no? Entonces para él fue muy duro y era como que hay que tener paciencia, vamos, ya viene lo bueno, estamos haciendo esto por esto y explicarlo. Entonces no diría que ha sido lo más difícil de mi carrera por lo que nombré, pero ha sido para mí sí lo más impactante, lo que más me ha emocionado, lo que más me ha llenado. Y sí es un punto culminante donde yo digo, me he preparado tantos años para ayudar a atletas de este nivel. Mucho trabajo de fuerza, mucho trabajo de rangos de movilidad, trabajo aeróbico sin mucho impacto, y después empezamos a reintroducir el impacto, empezamos a reintroducir corridas de alta velocidad. Eso es muy delicado porque no se hace, sale a correr y ya. Eso hay que manejar las cargas, manejar cuánto corres un día, manejar cuánto corres un otro, cómo te sientes, cómo te vas sintiendo. Entonces después hicimos eso y después introducimos pelota. Pelota el solo, pases, disparos, después pelota con 2 personas, pelota 3 contra 3, 4 contra 4 y poco a poco. No te lanzas al 11 contra 11 de una vez porque el fútbol es un deporte físico y difícil. Entonces fue un proceso donde fuimos lentamente llevándolo hasta que llegamos a jugar 7 contra 7. Ahora con el equipo, el de 7 contra 7 va a pasar a 9 contra 9 y 11 contra 11, y después cuando haga eso, haz el ritmo, que él sienta el ritmo, el nivel, las corridas, el boom, y se acostumbre a la capacidad, a las cosas físicas que demanda el fútbol, ¿no? Y yo nunca lo vi triste, o sea, quizás había días donde menos energético, pero nunca lo vi triste, ni cabizbajo, ni sin ganas. Siempre top, listo, emocionado hacia la vida de la emoción. Entonces, ¿qué aprendí yo? Aquí, no se quejaba. No se quejaba, no. Es más, ni siquiera le gustaba que yo lo viera sufrir. Nunca se quejó. Y yo creo que él me dijo que eso se lo enseñó su padre. No es fácil sufrir y no decir nada. Lo fácil es, ay, me duele, para que, no sé, te den atención o te digan algo, pero al final del día este es el trabajo que hay que hacer. Y él lo entendía al pie de la letra. Esto es lo que tengo que hacer y si duele, duele, ajá. Pero no voy a pensar que duele o pensar que estoy sufriendo jamás. Yo creo que puedo volver pronto a jugar 90 minutos. Podría. Ahora, lo inteligente
que es lo que aseguro que probablemente haga el club, es que lo van a llevar con paciencia, con tiempo, la primera mitad de la temporada asegurándose que él se sienta bien y ya para la segunda mitad de la temporada que él quizás llegue full con todo. Entonces, si vamos a ver a Paul antes, sí, lo vamos a ver pronto. Yo creo que él tiene la capacidad de volver y dar lo que él siempre ha dado, algo al fútbol que ya quizás no se ve. Ese fútbol, ahora mucha técnica, táctica. Yo creo que él va a volver y va a volver a enseñar fútbol, porque eso es lo que él quiere, darle placer a la gente que ve el deporte, que la gente disfrute viendo el fútbol porque él está en la cancha.